Ministériu Agrikultura no Peskas iha ona laboratóriu molekulár animál hodi halo teste ba animál sira-nia moras. Prezidente AMVTL, António do Carmo, hato'o ida-ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa Asembleia Jerál ho tema Veterinária nu'udar instrumentu hodi hatán dezafiu saúde públiku iha Timor-Leste, segunda-feira semana ne'e. Iha Timor-Leste, ita iha ona kapasidade laboratóriu molekulár ne'e ne'ebé iha Ministériu Agrikultura e Peskas iha. Entaun, moras balu ne'ebé interesante ba ita-nia rai ne'e bele halo ona teste iha molekulár laboratóriu nian, uza molekulár. Jadi, teste ne'e la'ós de'it be haree de'it husi be simples, maibé to'o ona iha nivel molekulár. Por ezemplu, PCR. PCR ne'e ita iha Timor-Leste iha tiha ona, ba animál iha tiha ona PCR. No mós LAMP ne'e iha tiha ona. PCR ne'e, nia sensitividade ne'e bele to'o 100% iha diagnóstiku. Prezidente ne'e mós dehan, daudaun ne'e Timor-Leste iha ona moras ne'ebé eziste, hetan atensaun maka'as ba moras manu nian mak moras Newcastle, no moras karau nian mak moras hemorragic septicemia ho brucellosis. Moras fahi nian mak moras Africa swine fever. Ba moras animál naun pekuária mak hanesan asu ho busa. Wainhira atu halo aprosimasaun mak sei iha aprosimasaun rua hanesan aprosimasaun medisina individuál. Signifika médiku veterinária ida halo tratamentu ba animál ida ne'e kontribui ba medisina populasaun. No aprosimasaun katak haree olistikamente oinsá moras ne'e nia lala'ok, depois halo intervensaun ho meius prevensaun hanesan halo vasinasaun bioseguransa. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.